warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim, wa ba'atsan nabiyyina mubasysyirina wa mundzirin, wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq liyursyidun nasa ila sabilil huda wa yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu jtanibu katsiran minaz zann. Inna ba'daz zanni itsmun wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'da. Ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh, wattaqullah, innallaha tawwabur rahim. Sadaqallahul azim. Yang kita muliakan, Bapak Pengurus Masjid Darul Qadim, dan seluruh seksi-seksi pengurus masjid yang kesemuanya disebut Dewan Kemakmuran Masjid. Jadi, tidak orang DPR saja yang dewan. Kemudian, kalau kesatuan kami mubaligh di Padang, itu Dewan Masjid Indonesia. Dan ada kaum muslimin, Dewan Dakwah Islam. Jadi, kalau pengurus musajik na awak, tatap namonyo anggota dewan. Mubaligh, anggota dewan. Jadi, tidak orang yang duduk di DPR saja yang dewan. Yang dihormati Bapak Wali Nagari, Bapak Ketua KAN, dan Bapak Wakil Ketua KAN, seluruh niniak mamak nan baurek cakam ka tanah, badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo. Ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang, ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Taruih ka alim jo ulama, sarato imam dengan khatib, nan basuluah tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Hormat kami ka bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo kanduang batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Batanak bareh kurindik Aceh, puntuang dielo disuruti, bakayu kalupak pisang, tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Lorong dek bareh nan ditanak, barasa dari padi, nan disabuik sitaram Aceh, dikaka jo ujuang jari, diindang indak baratah, ditampi mangko badadah, masiak dek ambun tangah malam, lambok dek paneh tangah ari. Sagantang bareh ditanak, kanyanglah urang sa-Sungai Lundangnyo. Kok tamakan diraso nasi, 3 taun tainda lapa, kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Itulah bundo kanduang nan mamasakkan awak tiok ari. Iyo, Pak? Kemudian nan kami arokkan, tergantung harapan kami yang tua-tua ini kepada kalian, yaitunya generasi muda. Parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, paapuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan. Juga tertompang harapan kami kepada pemudi, kutiko kalian ka lahia nak, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lah agak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih, dari ketek kini lah gadang, sampai manjadi anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji. Anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno samkandih diladangkan, ka ganti baladang lado. Guno nak gadih digadangkan, ka pangganti amak kok tuo. Nyo kito nan hadir lah manjadi orang yang terhormat semuanya. Amin. Ya Rabb. Kaji awak malam kini menjaga kebersihan hati. Segala yang ada ini, itu ada pembersihnya. Kalau kotor gigi, ado ginda gigi jo odol. Kalau kotor kuku, dikakek, digosok lo jo gunda, dikarek dulu. Kalau kotor kapalo, ado sampo. Kalau kotor badan, ado sabun. Pembersih hati apa? Pembersih hati itu zikir. Kalau kita banyak zikir dalam hidup ini, kita tidak akan berapa menyebutkan aib orang. Sudah puaso, nan awak baco, "Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim." Ya kan? Andaikan doa kita ini dimakbulkan Allah, Kita bersangka baik saja kepada Allah, doa kita ini makbul. Artinya apa? Kita sekarang sudah kembali suci. Ya kan? Itu ayat yang dibaca oleh qari kita tadi. "Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha." Beruntunglah orang yang menjaga kesucian jiwanya, dan rugilah orang yang mengotorinya. Kaji awak per poin sajo. Kito amalkan ciek-ciek nan disuruh Allah, kito tinggakan nan dilarang Allah. Apa yang banyak mengotori diri kita ini setiap hari? Dalam ayat yang saya bacakan tadi, yang pertama adalah berprasangka buruk kepada orang lain. Ya kan? Misalnyo di kampuang awak ko, namonyo tadi Taratak, ya. Taratak Sungai Lundang. Ya kan? Ado rumah kamaliangan. Maliangnyo ko lihai. Urang rumah takalok, arato habis, kunci lah patah, pintu lah kupak. Ndak ado barang berharga di rumah lai. Pagi-pagi tantu masyarakat lah jago lalok, bermacam-macam itu cerita. Rumah si anu kamaliangan. Ya kan? A nan kecek nan lain mangomentari, patuik kamaliangan tu. Dana desanyo pakai. Nah. A batuduah sajo jo nan, barewai sajo jo nan panjang, basongkok sajo jo nan laweh. Awak ndak tahu ujuang pangkanyo. Tibo lo surang lai, aden badatak na ati den ka si anunyo, inyo nan runciang tanduak di kampuang ko. Sia lo lai ko indak galadia tu. Awak ndak punyo bukti, mamanjek ndak basenggarik, mancancang ndak balandasan, kaji ndak badalia, kato ndak bamisa. Nan ka lamak di awak mangecek se. Ya kan? Ah, itu namanya buruk sangka. Buruk sangka tu nan paniang dahulu sia, awak tu. Pai awak baralek ka rumah urang, tibo di rumah tu, rumah tu rancak. Di ma dapek pitih dek kalera? Aden tahu nah pancarian lakinyo ka sawah ka ladang. Rumah rancak. Iya kan? Itu ndak perlu dibahas. Rumah orang itu kalau rancak, sebagai urang Islam, a nan dibaco, "Masya Allah," sesuai jo kahandak Allah. "Tabarakallah," dan berkahilah rumah ini, ya Allah. Jadikanlah tuan rumah ini semakin taat beribadah. Tambah rasakinyo, ya Allah. Nak buah dahan marunduak, nak aia pincuran tabik, nak cincin subang lah buliah, pucuak dicinto ulam tibo, sumua dikali aia datang. Ya Allah, tambahlah rezekinya. Tu kalau naiak rumah urang, rancak rumah tu, itu dibaco. Ndak diselidiki di ma pitih dapek dinyo, ndak ado gunonyo. Kalau banyak pitihnyo, awak ndak ka nyo agiah. Kalau dari nan haram pitihnyo, awak ndak ka badoso. Jadi, kalau awak suko baburuak sangko, alam sampik langkah tatumbuak, sulik batinggang bakalakah, badan disisiah urang banyak. Iduik awak samo jo rumpuik kiambang. Di Sungai Lundang ko ado ndak kiambang? Di ma lataknyo? Di sawah. Baa kiambang tu? Pagi siko, tangah ari sinan. Baa mangko baitu? Kateh pucuak ndak sampai, ka bawah urek tagantuang. Dek angin badan batundo, konyon ko ombak maampehan. Jadi tidak punya karakter. Ah, samo jo itu iduik awak, kalau suko baburuak sangko, apalagi menuduh tanpa bukti. Iko nan mangotori ati awak, bapak-bapak, ibu-ibu. Awak sudah puaso Ramadan, manjamu urang babuko, mampabukoan anak yatim, salat tarawih, ari ka ari rayo mambayar zakat fitrah. Sudah banyak yang baik kita lakukan. Jan dipacah piala takwa tu baliak. Tapi ado buruak sangko nan buliah. Ka sia? Ka diri awak. Ambo urang tuo ambo, Bu, kalau di kampuang ambo, ka urang tuo malahian awak tu babiai. Ya kan? Satiok baliau manyanduak samba ka di hidangan, ka urang makan, ayah ambo, ambo, kok mamak ambo lah naiak, lataklah itu gulai, ya. Gulai paku jo udang. Tapi sabalun baliau hidangkan, ambo caliak, baliau ambiak jo sendok ketek, atau jo bitu-bitu. Pernah ambo tanyokan, sajak umua bara biai pandai manggulai ko? Sajak sakolah dasar dulu lai. Sajak sakolah dasar manggulai lai, lah 70 tahun umua baliau. Alun jo picayo jo gulai tu, baitunyo. A nan dicubo tu, Bu? Garam, kan? Apo ko balabiah garamnyo, asin, atau kurang garam? Ah, itu kan baburuak sangko namonyo. Baburuak sangko. Ya. Baburuak sangko ka karajo awak. Untuk apa? Untuk kerja kita masa yang akan datang lebih berkualitas dari yang sekarang. Ya kan? Kan iyo tu? Ah, sudah tu ibu-ibu ka pai baralek. Ambo caliak para jamaah, ambo pai mangaji ka Muaro Sakai tu, ah. Ah, tu ado oto odong-odong ko, ah. Lai agak tigo bajalan. Ah, tu urang pai kama tu, Pak, kecek. Urang pai baralek tu mah, Pak Ustaz, kini ari kan akad, kecek. Ya kan? Di ateh oto jo ibu-ibu tu, lai nyo kalua nyo camin tu. Mungkin badaknyo ndak rato, mungkin tadi lah babadak, kini lah bapaluah, nyo kaluaan badak dari tas baliak. Atu kan baburuak sangko, supayo nanti awak tibo di tampek baralek rapi. Bajam-jam tagak di kaco tu mah, mamatuik badan. Iya kan? Atu buruak sangko namonyo, pi ka badan awak. Kalau anak-anak ambo nan kuliah kan pakai laptop. Iya kan? Ah, sabalun ketikan-ketikannya tu nyo print, nyo pareso ciek-ciek. Lai ndak salah tulisannyo. Lai ndak double hurufnyo. Lai ndak tingga huruf ciek. Ah, dipareso dulu. Itu buruak sangko namonyo ka diri awak untuk memperbaiki kinerja masa datang. Tu buliah. Kalau buruak sangko ka urang, awak nan payah dulu. Nyo buek dek urang dek awak kopi, ah, tu awak baburuak sangko se. Lah ndak nyo agiah ka jambang kudo kopi tu. Ndak jadi diminum lah. Kok nyo agiahnyo ka jamban saketek, kan taasin-asin saketek, nyo ndak oke nyo. Duit ko. Lapang nagari dek awak. Apak-apak nan laki-laki ko kan taruih bacukua rambuik kan? Kalau indak lah sapanjang rambuik induak-induak lo rambuik awak ko. Sasudah kito bacukua tu lah nyo potong kiri kanan, ateh bawah, ya kan? Tu awak kan nyo tilantangan di kurisi tu lai. Sudah nyo tilantangan, nyo ambiak pisau. Kalau pisau lamo tu nyo itu lah. Dijangek tu, jangek. Jangek, ah, nyo sangkuik di apo. Lai ado nan lari urang bacukua tu. Ko aden ka nyo dabiah dek tukang cukua. Rancak den salamaik badan den. Malah kalau ambo takalok, bab itu, urang bacukua ko babaiak sangko ka tukang cukua. Orang ini ndak akan memotong leher saya, tapi hanya membersihkan bulu. Kalau ambo takalok, ambo, Pak. Lah sudah bacukua tu, lah siap, Buya, cek. Ya kan? Ha, tu. Jadi kalau awak suko babaiak sangko, aman diri awak ko. Kalau baburuak sangko, sampik alam awak. Nah. Kemudian jangan dalam hidup ini fitnah memfitnah. Kalau awak ndak punyo, apo namonyo kecek urang kini, referensi yang tepat. Ya kan? Fitnah mamfitnah tu kan buruak sangko jo. Ibu-ibu dan bapak-bapak, fitnah tu bisa babaliak ka awak. Para jemaah, ado Nabi Yusuf alaihis salam. Kanai ati mandeh angkeknyo ka inyo, karano perbedaan umuanyo ndak bara doh. Yusuf umua 20, mandeh angkeknyo ko umua 24. Yusuf ko sangat ganteng. Mandeh angkeknyo ko rancak lo. Baa kecek Allah manarangan iko ka awak. Jadi, kalau ingin mambaco curito percintaan, bacolah Al-Quran surek Yusuf. Jan dibaco komik-komik lain. Cerita tu akurat, benar dari Allah. Diturunkan barupo Al-Quran ka Nabi Muhammad. Ya kan? Jadi, baa kecek Allah mancuritoan itu ka awak? "Walaqad hammat bihi wa hamma biha." Zulekha mandeh angkek Yusuf tu dalam cintonyo ka Yusuf. Yusuf dalam lo cintonyo ka Zulekha, sabab nyo urang pulo, mandeh angkeknyo ko rancak. Ya kan? Tapi Yusuf ko diingekan dek Allah. "Yusuf, engkau itu calon rasul. Nikah jo mandeh angkek buliah, kalau suaminyo lah mati, idahnyo lah sampai. Sekarang dia istri orang, berdosa engkau, Yusuf." Ah, Nabi Yusuf mundur lai. Anyo ingekan mandeh angkeknyo ko. "Bu, iyo. Kalau dibadah lah dado ambo ko, Bu, ah, baa parasaan ibu ka ambo, ambo co itu lo ka ibu. Tapi karajo kito ko salah, ibu punyo suami. Kini mundur se awak dulu, saba awak." Nyo bae bapantun di Yusuf ko. Ndak dapek dek ambo pantunnyo, sabab nyo urang Mesir. Ah, kito pindah se pantunnyo ko ka bahaso Sungai Lundang. Ah, kato Yusuf ko, "Luruihlah jalan Payokumbuah, ka kida ka Tanjuang Pati, kok lai ati samo sungguah, kariang lautan kito nanti." Ya kan? Ah, nan kato Zulekha, "Pabilo lauik ka kariang ko, Suih? Waang pandie mah, laki den kan ndak ado di rumah ko. Bebas kito bergerak." Jadi Zulekha masih dipengaruhi syaitan. Yusuf sudah dikendalikan Allah. Ya kan? Ah, mancaliak galagat nan tak elok ko, larilah Yusuf ka pintu. Nyo kaja dek Zulekha, dapek baju Yusuf ko nyo pacik di lakang. Sadang mamacik baju tu, suaminyo tibo. Suami ko lah baratak jo atinyo, Pak, tapi urangnyo urang lapang ati. Iya kan? "Ha, bakaja-kaja kalian ka pintu, mameledak kompor," cek. Iya kan? Iya, iya. Iya. Kan aluih keceknyo tu. Ah, nan kecek Zulekha ko dek niaiknyo ndak kasampaian, Yusuf ndak amuah bazina jo inyo, anyo baliakan acara tu. "Dah, Uda jan pai-pai jo auah jo lai. Aden taruih gaduah no si Usuih ko taruih. Sabanta ko kalau ndak tibo, Uda diperkosa no den lai." Anyo baliak-baliakan curito ko, Pak. Ah, mako urang model iko ko mungkin ado di satiok kampuang, tamasuak Sungai Lundang. Ya kan? Mudah se muncuang tu mampitanah urang. Alasan ndak ado dek awak. Iya kan? Nah, ado tu di kampuang ambo banyak juo. Namonyo ulu anta. Nyo japuik curito ko siko, ah, nyo anta kamari. Dari Duku nyo anta ka Tarusan, dari Tarusan nyo anta ka Batu Kalang, dari Batu Kalang nyo anta ka Mandeh, dari Mandeh nyo anta ka Lengayang. Mamanjek nyo ndak basinggarik, mancancang ndak balandasan. Ya kan? Ah, katonyo ka lakinyo, ya kan? "Masuakan paja ko ka dalam pinjaro dah." Tapi Allah tahu, Pak, Yusuf ndak mangecek se anak ketek dalam buai dengan takdir Allah. Anak ketek babuai. Ah, katonyo, "In kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat." Kalau baju Yusuf tu cabiak di dado, barati Yusuf tu nan salah. Bini apak nan batua. "Wa in kana qamisuhu qudda min duburin." Kalau baju Yusuf cabiak di pungguang, istri apak nan panduto, Yusuf yang benar. Nyo caliak-caliak dek rajo tu, Pak, kiro baju Yusuf cabiak di balakang. Jadi ini raja luar biasa ini. Apa katanya? "Wastaghfiri li zambiki." Minta ampunlah engkau, wahai istriku. "Innaki kunti minal khatiin." Engkau orang yang bersalah. Kan nyo salah bininyo tu, Yusuf manunjuak, "Pak, indak ibu sorang salah doh, Pak. Ambo salah doh. Kalau ambo indak malayani ibu ko dulu, dak ambo agiah aroknyo, tu ndak sarupo iko jadinyo. Jadi ambo salah jo, Pak, ndak istri apak se salah doh." Ya kan, untuak manjago namo baiak istri apak, bialah ambo manangguang malu. Masuakan ambo ka panjaro. Macam tu Yusuf tu, Pak. Pado gunjiang untuak istri rajo ko biko, bialah ambo. Barati ambo nan salah, dek masuak pinjaro. Jadi ado urang masuak pinjaro ko urang ndak salah, Pak. Cuma tabaliak, Yusuf ko kalua di pinjaro, jadi rajonyo. Yusuf di Indonesia jadi rajo, banyak lo abih ko masuak pinjaro. Labiah jadi rajo tu masuak pinjaro lai. Banyak tajadi tu. Iya ndak? Kadang-kadang sadang dinas tu dikaduan urang, masuak pinjaro. Lah masuak pinjaro Yusuf ko, kecek rajo ko, "Kito tutuik rasio ko yo, malu awak kalau tahu urang lua," cek. "Kalau lah tahu urang lua, gunjiang lai sabalik," cek. Jadi gunjiang di laki-laki nan duduak di lapau, jadi gunjiang dek ibu-ibu nan pai ka ladang. Sia nan tahu rasio tu nyo? Rajo tu. Yusuf, bininyo, anak ketek dalam buaian, barampek. Kironyo ado induak-induak di baliak pintu di lakang. Induak-induak ko kalau ado curito, kan ndak sanang atinyo ndak manyampaian ka kawannyo. Nyo banyak nan bacilalek di bibia. Iyo kan, bijak, mantiak, muncuangnyo co peluru Rambo. Taratatat, taratatat. Iyo kan? Ai, dapek jo lah rasio ko tabukak, tahu masyarakat di lua. Ndak tangguang gunjiang urang tu. Sahinggo Ibu Zulekha ko malu. Tapi kaum muslimin, katonyo ka suaminyo, "Da, kok Uda tangkok i urang ko, ba, Uda rajo," cek. "Nan mampagunjiang ambo ko," cek. "Gunjiangnyo ndak sasuai jo kajadian doh, Da," cek. "Nyo tambah-tambah," cek. Kalau dilawan kekerasan jo kekerasan, ndak rancak doh, Diak. Saba sajolah awak. Baa caronyo, Da? Undang urang ko ka rumah awak makan. Ko pitih pambali samba, buek makanan nan lamak-lamak, gulai paku, jolokan sarupo dibuek urang pasisia je. Ha, buek tu. Iyo kan? Sudah tu buek randang baluik urang Padang Panjang. Sudah tu buek gulai tunjang urang Kapau. Iyo kan? Kaum samba-samba terkenal Sumatera Barat lah. Ba mangko tahu Pak Ustaz gulai paku jolokan tu. Tu dek samba ko padeh, kato ibu-ibu ko. Ado buah-buahan, Bu? Ado, nan kecek istri rajo ko, namonyo Zulai, anyo agiah apel ciek surang tu, nyo agiah pisau. Minhunna sikkin. Nyo agiah masiang-masiang urang tu supayo jan baganti-ganti, nyo agiah pisau ciek surang. Di urang Piaman nyo jadian basonyo ko, Pak, sikin kecek Al-Quran, sakin kecek urang Piaman. Hayya kecek urang Arab, wayoi kecek urang Piaman. Jadi, bahaso Piaman tu banyak maniru bahaso Arab jo bahaso Inggris. Karano nagarinyo di tapi lauik. Agamo Islam pun dahulu masuak di pantai Pariaman. Ah, kecek urang Inggris, "Come here." Kecek urang Piaman nyo tiru sajo tu, "Kamahi." Ya kan? Kan hampir samo tu. Samo bana ndak? Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah, sadang mangubak buah-buahan tu, Yusuf nan ganteng tu dikaluaan di pinjaro, disuruah pakai baju rancak-rancak, jo celana rancak. Iya kan? Malintehnyo di muko ibu-ibu tu. Yusuf nan ganteng tadi tu. Falamma ra'ainahu, tatkala mata mereka melihat wajah Yusuf yang ganteng itu, akbarnahu, gadang angok ibu-ibu tu sadonyo, kasadonyo. Nan pakai pisau tadi, 17 urang. Ndak turun angok tu ka bawah. Ya kan? Apa yang terjadi sesudah itu? Wa qatta'na aidiyahunna. Memotong mereka akan jari mereka. Dahulu awak mandanga kan tasaik. Bahaso Arabnyo qatta' tu potong, Pak, ndak tasaik tu. Putuih jari Yusuf tu, jari ibu-ibu tu sadonyo. Kasadonyo, ndak sorang sajo doh, ka-17-nyo. Kan putuih jarinyo tu, ndak taraso dinyo sakik doh. Dek mancaliak Yusuf tadi. Iya kan? Mangecek jo nyo lai. Ma haza basyaran, iyo manusia ko sagagah ko, illa malakun karim, ko malaikat ko mah. Iya kan? Ndak urang katonyo doh, malaikat. Bu, sarawa pendek di nagari awak, di Minang ko sarawa namo? Itu ndak bahaso awak tu doh. Bahaso Minangnyo, ah, kotok. Itu dari bahaso Arab, Pak. Ndak bahaso Minang asli tu doh. Wa qatta'na aidiyahunna, memotong mereka akan tangan mereka. Jadi, sarawa sakarek tu namonyo sarawa qatta'. Hurufnyo ta ain, qaf, ta ain, qatta'. Ado urang awak itu ka sajo, oh, kotok. Bahaso Arab tu. Jadi, ndak tasaik tangan urang tu doh, putuih bana. Ndak taraso sakik, bara gagah Yusuf tu. Kini lalu urang gagah awak mangubak durian, lai tacucuak tangan awak di duri. Gagah sorang sajo inyo kan. Ah, begitu Allah menceritakan dalam Quran. Ah, ibu Sulega ko sajo lah mangecek. Bu, besok ibu jan sembarang mangecek sajo ndak. Kalau ndak tantu di ibu ujuang pangkanyo, jan bagunjiang ilia mudiak. Ibu ndak sampai 5 minik mancaliak Yusuf doh, putuih tangan ibu, ndak tahu ibu doh. Ah, baru takajuik. Baru taraso, kiro tunjuak sakarek sajo tingga. Badarah-darah tu. Ini bapak-bapak ibu. Babaliak ndak fitnah ka awak? Jadi, sia nan tukang-tukang pitanah, pitanah tu ka babaliak ka inyo capek atau lambek. Itu curito Al-Quran, ndak ambo karang-karang tu doh, Pak. Iya kan? Nah, tu. Jadi, jauhilah fitnah, memfitnah ko dalam kampuang. Sabab awak urang sakampuang sanagari. Cuito awak sakampuang ko. Maka jauhkanlah fitnah, memfitnah. Gunjiang manggunjiang, maado-adoan nan tidak ado. Mangarang curito namonyo tu. Iya kan? Ah, itu yang akan kita jauhkan. Inilah yang mengotori hati kita setelah puasa Ramadan. Kalau talanjur kami nan dahulu baa, Pak Ustaz, minta ampun ka Allah. Kalau urang nan tapagunjiang tu lai iduik juo, minta maaf ka inyo. Abian se gengsi, turuiknyo ka rumahnyo. Da, ambo sato dulu mampagunjiang anu Da, Da. Kiro Uda ndak salah doh, maafkan ambo yo Da. Jan sampai di akhirat ambo dituntuik nanti. Ah, urang nan dipagunjiangan, urang nan difitnah, diagiah lo nyo maaf. Jan mandandam lo awak. Putiah gagak nan itam, bakukuak ayam batino, masuak den ka paruik induak den baliak. Ndak ka den maafan nan kalera. Ah, itu kareh ati lo namo. Jangan. Iya kan? Memang luko di lidah, sarik ubeknyo. Di pasisia ko ado buah nipah kan, nipah? Lai kan? Nah, Kalau tasingguang jo lidah ko samo jo itu. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek ndak barubah, di dalam caia tiok ragi. Itu kalau tasingguang jo lidah. Kalau luko di pisau tampak darah, duo tigo taweh panawa, sanang nan indak tampak bakeh, jo betadin nyo sehat juo. Sabanta nyo. Tapi luko dek lidah, nan luko capek cegaknyo, nan bariang dak kanjuang ilang. Tapi kalau kita maafkan, habis semuanya. Jadi, yang memfitnah minta maaf, urang nan kanai pitanah, walaupun nyo ndak minta maaf, kito maafkan sajo. Mangko abihlah persoalan di dunia, ndak tuntuik-manuntuik di akhirat nanti. Lai tadanga dek ibu tu? Itu nan bedo ndak tadanga, payah mangecek miang deh. Lai tadanga, yo? Iya kan? Jadi, curito ko nan ka disampaian ka urang nan elok-elok sajo, nan bana-bana. Iya kan? Lah. Alah nan mangotori ati, nan harus kito jauhan. Wala tajassasu. Jan cari-cari kasalahan urang, kalau ndak ado dek awak. Manga urang lain, suami sajo jan dicari kasalahannyo. Kalau suami ndak pulang-pulang ka rumah, tanyo diri awak. Baa awak malayani suami? Istri Fir'aun, Bu, itu kan Ibu Aisyah. Taat baibadah, suaminyo kapia. Ambo yakin ibu-ibu di Sungai Rundang ko, ndak ado suami nan kapia mungkin tu. Ndak kan? Islam. Ha. Siti Aisyah tu suaminyo kapia kejam lo tu. Tapi nyo layani siang malam. Bagaimana harusnya seorang istri? Kalau ka mamasaknyo tu, "Dafir, ah, samba nan ka lamak, Dafir." Ah, ibu lai carito ka suami. Ah, tu. Fir tu ndak Firdaus doh, Firaun. Urang kejam tu mah. Tapi istrinyo elok ka inyo. Makanya Ibu Aisyah itu dibuatkan oleh Allah rumah cantik dalam surga. Di ibu-ibu nan elok ka suami dibuek rumah rancak di sarugo dek Allah. Iya kan? Jadi, kalau suami mamanggok, pariaso diri awak lo, jan inyo se disalahan. Kalau istri mamanggok, pariaso lo diri awak, Pak, nyo timbang baliak ko mah. Iya kan? Ha. Ado istri rancak di Padang, Bu, iyo rancak istrinyo tu. Indak rancak manuruik inyo sajo, manuruik urang lain, nah, iyo rancak bininyo tu. Tapi indak pulangnyo lai. Bab itu, indak pandai mambuek samba. Dah, buek bali samba ko yo. Bialah rancak nan bini mambali samba panjang sajo, indak pandai nyo nan ka lamak doh, bini a tu. Bialah bini a itam kaliang bagai, tapi mamasak santiang. Ka pai karajo nyo antaan awak ka pintu. Tibo di pintu paga ari ujan bapantunnyo. Ah, katonyo. Iya kan? Masih naik anak rang Tiku, anak rang Tiku Pariaman, manangih dinda tagak di pintu, malapeh uda baujan-ujan. Alah sanang jo tu. Kalau co itu istri awak, Pak, ndak ka tatingga doh. Ya kan, sanang ati. Jadi, timba baliak kito harus menjaga. Suami kami pambangih, Ustaz, siko pambangih tu, ah. Pamberang, yo. Ah, jadi Padang pamberang, yo. Kalau di Solok, mareh. Ah, kalau di kampuang ambo, bangih. Kalau sadang bangih istri tu, mungkin ado nan dak stabil aponyo kan. Kok di kantua, kok aa bagai. Jan dilawan. "Apak kau," je. "Apak lah lamo maningga dah," jan. Ya kan? Jan apak ang lo kenyo. "Apak kau," kecek juo awak, "Apak ang lo," jan. Bacakak. "Amak kau," je. "Amak pai baralek baru dah. Kok ado pasan uda awak sampai beko." Ya kan? "Pandi kau," je. "Ambo yo lah PSD, nyo uda lah sarjana, aja lah ambo," je. "Gilo kau," je. "Yo malang nah uda dapek bini gilo tu, Pak." Kalau dilawan bacakak, Jadi, jangan mencari-cari kesalahan. Rancak kesalahan awak nan dicari. Contohnyo, Nabi Adam alaihissalam dengan istri beliau, Ibu Siti Hawa. Beliau keluar dari sorga, siapa yang menggelincirkan? Syaitan. Jelas itu ayatnya apa? "Fa azallahumasy syaitan." Maka Adam dan Hawa itu digelincirkan oleh syaitan. Adam tu kalua dari sarugo, ma nan dahulu tagoda jo Siti Hawa? Ma dulu, Pak? Siti Hawa dulu. Itu ndak baragiah gadang ka kami, ka kami tu doh, Bu. Sabab nah Siti Hawa tu ndak nabi doh. Jadi dilarang ka sinan tu, tapikia-pikia dinyo. Baa mangko dilarang nah mandakek ka pohon tu, eh? A nan tajadi sinan, eh? Ndak sanang atinyo doh. Kutiko suaminyo ndak di rumah, nyo pai sorang ka sinan. Kiro ado padusi sinan. "Oh, babini duo uda den. Patuik ndak buliah den kamari." Mangecek padusi tu, "Diak tu baburuak sangko sajo ka ambo tu mah," cek. "Ambo ndak ado apo-aponyo jo suami adiak doh, ndak mungkin doh," cek. "Baa mangko ndak mungkin? Umua ambo se lah 6000 taun. Lah gaek ambo," cek. "Baa mangko uni mudo jo?" "Ambo makan buah ko. Jadi awet mudo awak dinyo," cek. A nan Siti Hawa ko kan ingin lo awet, samo jo cucunyo kini. Cucu Siti Hawa nan kini nan ma nan kayo lakinyo, Bu. Umua 60 kan lah mulai bakarinyuik muko, ah. Anyo pai ka Amerika barubek. Baliak di Amerika tu bantuak urang umua 30 nyo baliak, rancak. Akhirnyo pambantunyo pulang sadonyo, inyo mambaka sarok. Tu angek, ah, layua muko tu baliak. Labiah buruak dari sari. Baa mangko layua, kironyo operasi plastik. Ya kan? Jadi, tarimo salah. Umua 70 mode ko bantuak awak. Umua 60 mode ko. Tapi kebersihan dijaga. Jan dipadia se gigi balado taruih. Ya kan? Dijago kebersihan. Itu pangkal kesehatan. Ya kan? Nah. Ambo, bapak-bapak, kalau pulang ka kampuang, Bu, indak ado anak SMA nan namuah bauda ka ambo. Ndak ado. Bainyiak sadonyo. "Nyiak, bilo pulang, Nyiak?" Sabab nyo caliak awak, bulu mato lah bauban, rambuik lah bauban, jangguik lah bauban. Jangguik lah putiah sarupo perak, tandonyo badan nan lah tuo. Amal saleh nan ka kito banyak, jan bagunjiang juo. Amal saleh se lah pabanyak lai. Iko caro di kampuang, Pak. Iko musajik awak lah rancak mah, walaupun basiansua. Ambo doakan bapak-bapak dan ibu-ibu nan mauruih musajik, nan baimpak ka musajik, dari ma asa pitih dapek, diinfakan untuak rumah Allah, mudah-mudahan nyo buek rumah rancak di sarugo dek Allah. Ya kan? Kalau awak saiyo sakato sajo, Bu, ndak gunjiang-manggunjiang, ndak fitnah-mamfitnah, caliaklah tangan ko. Lai adil pakaian untuak inyo. Sudahnyo makan buah khuldi tu dek Siti Hawa, tabang baju sarugo, batilanjang. Ditutuik aurat jo daun kayu. Ah, suami tibo. Ah, sanjato padusi kalau lah salah, manangih. Di padusi ko banyak aia matonyo, aia mato buayo, Pak. Kalau lah salah nyo nangih leh. Tu leh sanjatonyo. Ya kan? Baa, iyolah sasek ambo dah. Tu baa, ambo tausia ka dunia. Lai sampai ati uda sorang tingga siko, ambo tausia. Adek ibo di bini leh, Pak. Nyo makan lo lah di Nabi Adam. Tapi baru sakarek masuak muncuang, sabateh kunyah jo kenyoh, sakadar gumam ka gumam, takana larangan Allah. Ka dilulua paruik manulak, dimutahkan raso tak mungkin, tasandek sajo di rakuangan, jadilah jakun sampai kini. Resek lah dah, Pak. Yo, jakun, Pak. Nabi Adam kan kalua dari sarugo, digelincirkan setan. Tapi kutiko minta ampun, Bu, ndak ado nyo manyalahan setan doh. Simaklah di Ibu doa, Pak. Doa tu ado dalam Quran. Mungkin awak banyak dapek doa tu. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ndak ado nyo manyalahan setan di doa tu, Pak. Ya Tuhan kami, kami baduo lah maniayo diri kami, ya Allah. Indak kami diniayo setan, keceknyo doh. Setan tu itu programnyo. Kenapa kamu digoda setan mau? Ah, dirinyo nan nyo katai. Wa illam taghfir lana, jika Engkau tidak mengampunkan kami, ya Allah, dan tidak belas kasihan kepada kami, jadilah kami orang yang merugi. Ndak ado nyo manyalahan setan. Jadi, sukolah kito mancari kasalahan awak, jan dicari kasalahan urang. Nah. Kemudian nan katigo, jan dipagunjiangan urang ka urang lain. Kalau awak mampagunjiangan urang, manga awak mambukak aibnyo. Kalau inyo ndak baaib, tapi lah tapagunjiangan, pitanah. Pitanah lebih kejam dari pembunuhan. Ha, itu bahayonyo. Sadangkan iyo sajo, ndak fitnah doh, iyo nyo mangarajoan iko, kan aib tu. Ah, dicuritoan ka urang lain, ndak jo buliah doh. Supayo aib awak ndak dibukak Allah di akhirat nanti. Mako aib urang kito tu tutuik. Ah, ado rajo dahulu, Bu, rajo ko bijaksana mamarentah. Tapi ciek kalamahannyo, Pak. Manga? Mampagunjiangan rajo lain. Tu kalamahannyo. Tapi anak buahnyo urang santiang, namonyo Luqmanul Hakim. Baa maaja rajo ko, eh. Rajo ko elok, yo, Pak. Tapi, nyo suko mampabincangan aib rajo lain. Bapak-bapak kaum muslimin, rajo tu ciek lai nan kaduo, tu rancak ditiru. Nyo berhemat iduik ko, Bu. Kalau lah sudah samba nyo buek dek bininyo, ndak nyo makan tu doh, nyo cium se. Ha, lah masuak aroma samba tu ka iduangnyo, nyo suok se nasi lai. Jadi samba dibuek bininyo tu tahan. Nyo angek-angek se dek bininyo. Nyo ndak ka dimakannyo doh, ka dicium se. Kok tatiru dek awak itu kan ndak gadang nah biaya iduik tu doh. Tapi itu bakalabihan bana. Boros jangan pula. Suatu kali nyo imbau Lukman ko, "Lukman." "Iyo, Pak." "Kalau mati ambo tu manyumpah muncuang muluik ambo ko ka ambo, Man." Bab itu, sabab muluik ko ndak pernah mamakan nan lamak. Yo, Pak, yo, Pak. Yo. Ndak pernah makan nan lamak. Jadi kini baa, buek samba nan lamak yo, Man, buliah ambo makan lai. A nan ka dibuekan, buek kalio lidah jo hati. Adi kalio lah di si Lukman ko lidah jo hati. Iya kan? Sate nah itu urang buek. Sate, ado ati indak jo lidah je. Indak ado jantuang. Iya kan? Si Lukman ko mangalio lidah jo ati tu, Bu, santiang. Urang sadang zikir tapangaruah dek. Urang zikir kan itu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sadang urang zikir model itu, babaun kalio si Lukman ko. Baitu kecek urang zikir. La ilaha illallah. La ilaha. Dima urang mangalio. Arum bana, ruruik bulu iduang. Hanyo zikir jo baliak. La ilaha. Sia mangalio ati ko. Arum bana. La ilaha illallah. Nyo tanak lo bareh sokan anak daro tu di si Lukman ko. Nan dari Solok tu. Bareh sokan anak daro. Sudah makan rajo tu, tabik paluahnyo. Ndeh Man, lamak na kalio ati jo lidah ko, Man. Iyo lamak, Pak, iyo. Lai ndak lupo, Pak, mancatat di buku, Pak? Ndak lupo doh, Man. Ayo, Pak, catat lamak lidah jo hati. Sudah tu dapek cobaan di rajo ko, buto katarak. Dibaluik lemak mato ko ndak manampak. Sadang mato ndak manampak tu, taragak lo nyo jo kalio lidah jo ati ko baliak. "Man, buek sakali lai yo, Man." "Jadi, Pak, ako kesempatan maaja rajo ko, Man." Nyo ndak bisa jo kecek ko doh, dikarajoan sajo. Indak nyo kalio dek si Lukman ko lai doh, Pak. Nyo abuih sajo si padeh. Banyak si padeh. Ya kan? Tu nyo agiah garam, taba lidah rajo. Ang karajoan den yo man. Indak ang kalio lai tu. Pak, ambo ibo jo Apak, Pak. Kalau ka maaja jo muluik tu indak, tu ambo aja Apak jo parangai. Lidah jo ati nan paliang lamak, Pak. Lidah jo ati nan paliang buruak. Kok tapaliaro lidah jo ati, santosolah kampuang jo nagari. Kok lah rusak lidah jo ati, sumbarang mangecek se, binaso kampuang jo nagari. Tagak rumah karano sandi, rusak sandi rumah binaso. Elok kampuang karano budi, rusak budi kampuang binaso. Ndak hebat si Lukman tu, ndak urang Minang inyo tu, Pak. Ndak urang Sungai Lundang inyo tu doh. Ya kan, urang Arab. Ah, itu. Ya kan? Jadi sumber malapetaka, sumber putus pergaulan, sumber putus persaudaraan karano lidah jo ati. Lidah jo ati bisa manyambuangkan kasih sayang, lidah jo ati bisa mamisahkan urang laki bini. Iyo ndak? Ah, jadi sudah hari rayo, awak lah taqabbalallahu minni wa minkum, taqabbal ya karim, kito paliaro lidah kito. Jo muluik kito. Mudah-mudahan persaudaraan kita terbina sampai kita mati, dan kalau kita mati, kita berjamaah yang baik. Al-jama'atu rahmah. Berjamaah itu rahmat. Rahmat terbesar itu apa? Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Diarahkan orang-orang takwa nan saiyo sakato tu, ndak buruak mamburuakannyo di kampuang, urang tu urang takwa, ke dalam sorga berbondong-bondong. Hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha. Setelah mereka tiba di pintu sorga itu, dibukakan oleh malaikat pintunya. Wa qala lahum khazanatuha, berkatalah malaikat penjaganya. Apa katanya? "Salamun alaikum, tibtum fadkhuluha khalidin." Ndak arok ibu ka sinan. Masuaklah ka sarugo ko, engkau kekal salamo-lamonyo siko. Di Sungai Lundang tu engkau malakik matinyo. Rumah rancak, mati, tingga. Istri rancak, mati, tingga. Suami ganteng, mati, tingga. Ndak ado. Samantaro awak Sungai Lundang. Ambo samantaro lo di Padang tu. Nanti kita akan kembali. Kalau kita kembali kotor, tempat kita neraka. Kalau kembali bersih, tempat kita surga. Bu, lai lanteh angan ibu masuak narako? Lai? Ha. Elok-elok se parangai lai dih. Bia ka laki, bia ka masyarakat, bia ka ma sajo. Ya kan? Jan lai masuak narako, ibu ka mamasak bisuak ko pagi. Ibu kapik sendok angek tu jo katiak. Kok ndak sampai ratok ibu beko ka Silaut antahnyo. Ha. Bara jauahnyo Silaut dari siko tu. Kan kalau kan kita semua berdosa, mudah-mudahan kita diampunkan oleh Allah. Kalau ado karambia, ado katapang, kok ado ambo dipanggia, lai iduik jo ambo, insya Allah ambo datang. Kalau ndak datang, lah mati ranggaik ko. Lah itu, umua 71 ko lah rawan mati. Pada manusia kita saling bermaafan, salah kepada Allah kita minta ampun. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.